Bubagra long live! Bubagra long live! Bwskangni chongmari borok gwnang Sir Manik Debbarmano andajino vote rwi chwng kwbang vote kwplai khlainai. Bubagra long live! Bubagra long live! Mori yagulo chwng chini charawi party office rok habainai. Tipra Motha puila tisanai, aboni yagulo YTF. Flag jokhon kwlai phuru chwng obo Slogan, slogan. Slogan diba. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Bwskang chongmari o chini candidate Manik Debbarma kwbang vote pairinai. Pairinai, pairinai. Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Chwng joto yak kotor lainai. Hambai, tinini je chini program setting khlainani video thang tongo chwng. Chini tini 17 Golaghati Assembly, East Jarolbasai, Dundaraipara, 2 nong booth center. O jaga o chwng tini Tipra Mothani wngwi Maharajani je naisimung bai, bini dagimung bai khlai chwng bini waris wngwi, warriors wngwi chwng bini samung tangnani digi thangnani bagwi chwng tini oro chwng party office o budon khainai. Tini party budon ni bisingo chini joining program o tongo. Chwng Hindustani bosongno chwng joining nanai. Tini prai 44 voter, 18 family obo hai. Ani bagwi chwng tini, oboni bagwi chwng tini naising tongkha tabukbo. Chini candidate, chini Sir Manokno, bo phainai, tei chini kwcham ADC ni MDC chini Sir Ganesh, bo phainai. Borok phaiwi chwng oro udon khlai kwlang thanai, chati sogwi kwlang thanai. Obo paiwi phainai chwng Jarolbasai tongo, aro minority tongo. Bono bo chwng aro joining khlainai, aro party office udon khlainani digi chwng thangnai. Hambai. Bono bwskang chongmani bagwi le tamo sana muchung lukurokno? Bwskangni chongmani bagwi Maharajani je naisingmung Greater Tipraland, aboni bagwi chwng jonogono obono chwng para para nok nok khlai chwng bujukna thanai, uthan sabari twi borokno chwng bujuknai, chini Maharaja sara chwng tai thangjaliya, kwbangma rajnitik kuphur kosom hwnwi chwng thwngjagwi aswk din phaikha. Kwbangma bosor chini Bhagatoni amolni simi, Chuchubra rajini simi chwng achai tongmani je chini Tiprasano chwng mwthangna mano. Tini mankha chwng Maharajano, omo hai rajbongshini chini kaisa naikolnai rang ri gwnang, bo a rang rino hamjakya karwi chini dophano hamjagwi tabuk aswk koti koti rang swbai chini dophani bagwi samung khai tongo. O koknono chwng jonogono chwng nogo nogo chwng pirnai, o koknono chwng sanai, taklai chwng vote kwbang bai khlaiwi chwng joyjukto khlaiwi, kwplai khlaiwi, chwng ason grohon khlaiwi chini Tiprasarokni manthaino chwng naimanani bagwi obono chwng kok sanai lukurokno. Nwng khe tamo pod tong dara oboni? Ang Gabodi nungini sub zonal ni vice chairman, ang Omor Debbarma.